gibi sabunumuz. İyice karıştırdık. Şimdi tuz koyacağız. Şöyle değişik bir kıvam var arkadaşlar. Daha tek sabun. Neyse hemen tuzu koyuyoruz. Fazla mı atsın? Evet arkadaşlar, şimdi iyice karıştırıyoruz. İyice karıştırdıktan sonra biz videoya geri başlayacağız. Evet arkadaşlar, iyice karıştırdık. Ama sizin gözünüzün önünde olsun diye böyle tuz yani bu borak tutkal görüp bunu da boraks koyup normal sıvı yaptığımızı sanıyoruz. İşte hemen azıcık tuz. Yeterli arkadaşlar bu ölçü çünkü biraz da bir önceden koyduk. Neyse arkadaşlar biz bunu bir yaklaşık 15 dakika buzlukta bekleteceğiz. İsterseniz buzluktan çıkacak söyleyeyim. Evet arkadaşlar buzluktan çıkarttık gördüğünüz gibi. Şuralarda buz kalıntısı gibi var. Hemen bakalım kıvamına. İdare eder ya ama çok cıvık yani normal. Normalse şöyle. Burası. Bu da çok yapışmıyor gerçi. Yani şöyle çok az. Şurası.